Magbalik-balik yun sa kung nahuna no kato bitong nadakpan nga usa ka mangulingay nga taga-Ormoc, nasakpan sa taga DENR tapos gidakop. So luoy kay to siya kay adunay pamilya nya naghilak in taon tong duha niya ka anak no sa pagdakop sa ilang amahan luoy kaayo. So luoy kaayo kay gamay ra in taon na nga kuano kita o pilahir makita in taon na mangulingay. Bitir man tin taon na gamay halin. Igor may taon na makapalit og kinilong bugas kada adlaw sa panginahanglan. So ako bitaw, masakitan jud ko kay usa man ko kayanong mag-uuma ug pobre diri sa bukid. Masakitan jud ko nga adunay mahitabo bitaw nana. Oh, kay ako relate man jud ko ana. Oh, diri sa bukid relate ko. Dili lalim nang manguling, kanang mangraha, di lalim mamagol. Oh, katong syapo. Oh, panag-on sadto namong syapo di sadto lalim. Oh, taas ang proseso ato pang tag-on pa to tapos panitan, lat-an, nya kiskisan ay andin ibulad sa init andin kung makatigom na kag ubay-ubay so imong ibaligya para makapalit og bugas. So inana mi sa una. Nagtubo gyud mi ana sa una. Mao na nga relate jud ko. Mao na nga sakitan jud ko sa nitabo atong taga-Ormoc nga gidakop kay nasakpan nga nanguling. So kagamay ang taon ana. Kagamay taw na daginuton pag yun. Nanginabuhi rin taw nagpatas para mabuhi. Ipakaon siyang anak. Pila rin taw halin anang uling. So kamo diya nga nasa gobyerno, wa yun na mao ng inyuha. O adunay nangawat nga dinagko, binilyon or trilyon. Hangtod ron, gawas nun. Wa may napriso lagi diha. May peka na inyong unahon. O, makaingon yun mi nga dili patas ang inyuha. Oh, dili gyud patas. Kay kung patas pa, dili mi masakitan kami mga pobre. Kay inyoha man giangay. Hasta mga dato nga mga kawatan inyohang gipang preso. So wala may napreso. Asa ra maron nangawat anang kwarta sa flood control project. Mali-malitang kwarta way nadakpan. So dili patas. No looy kayo ang mga pobre. Oh. Nya kana ding nangawat diha og kwarta binilyon diya sa gobyerno. Unsay din na dili din na bawal, mas labaw ng bawal. Nya nganong wala man na ninyo pangdakpa diha. Hantod ron naarang gyapon gawas nun ang mga kawatan. Nangawat pag binilyon trilyon, wa may nadakpan. Nya kani hinong ultimo ra nanginabuhi og patas, pobre. Nya maoy daginuton mapriso dayon once nga masakpan kay illegal. Illegal dayon ang pagmamutol og kahoy. Nya kato ra bang kanang kato bitawng napriso iyaha baya pud tong kahoy kuno nga tinanom matud pa. Iyaha tong mga kahoy gitanom tapos iyang gipang putol tapos iyang gihimong uling para makapalit og bugas. May pa inyong tabangan kini mga pobre nga na diri sa bukid nga nag-ilait sa tumang kalisod. Dili kay kamo ra dihay nabulahan kamong mga naa sa gobyerno nga sira mong pangawat yung dinagko.